Kaaba kagwe omu kasheeshe k'eriizooba bwanyima y'omushuubuzi kushanga afeereire omu nju ye omuri Mitooma. Omu kugambaho n'abatuura nikigambwa kuba aitsirwe amaarwa agu anywire eizooba erya nyimwebazyo na bagyenzi be. Hati nyobwazo nangwa in fact eriizooba twatungaho kare twatungaho amakuru mabi ga Wachawewe okufa kwa Wachawewe nyimwazo basiibire omwe kare bari omu kerere nyingi ebiiha hati omuri aka kasheeshe kare bamureeta bamwihaho omu maisho bamureeta aha omweyo omu. Hakuza kugira ati kandi bakyeraho kumutwara omu irwariro kuza kugira ati he's afiire maybe nituteekateeka okuba aitsirwe oba amaarwa oba ki so mbwenu okufa kwa Wakyawe kukatusaasa itwe nka ba neighbour beye even na n'abashuubuzi bagyenzi beye ago nigo makuru agu twakyera nago. Omushaho kuruga aha Lucky Medical Clinic ahi bamuhikiza yashoborora ngu ahi bamuhikiza ah'eirwariro omwitsyo gwaba gwahwiremu. So eriizooba twatungaho ekigwererezi ahi baatureetera omuntu owaaba naamanya nka Wachawewe baamureeta barikumwiha omuka oweye ahi baaba nibagira ngu ariire anywire ekyokunywa. Kwonka okumutsya aha irwariro mukyebare tushanga already yaaba yafiire. So bamureeta nyine bamukwatsire omu ngaro obufuzi burikureetwa buri hamwe hoona n'omunyindo na nkahi. Kuza kukyebera buri kantu koona aku twaba nitukyebera twaba nitushanga kakworeka ngu takiine nanka takiine magara goona. We ori kansara orikujwekyera abakazi ba Rutookye Town Council aha disiturikiti ya Mitooma Turinawe Charity yaayoreka obusaasi ahabw'omushuubuzi mutaahi we owaafa. Eriizooba naagwebwaho nk'akeekango naateererwaho esimu nandi omu kyaro bangambira ngu munywani wangye Wachawewe yaafa. Wachawewe abaire ari munywani wangye munonga n'omushuubuzi mutaahi wangye abaire naashuubura omu bikomera abaire ari omwana wa life arikukunda abantu kandi abaire ari omuhagizi wangye munonga. Mbwenu ku bangambira ngu yaafa naakwatwaho munonga naahirukanga naahika omu tawuni naashanga omurambo gweye gwa guri omu irwariro gwaba nigwetaaga services nk'ez'okugutreatinga. Yaayongyera yaashaba abeebembezi bataahi be kugira enkwatanisa nungi n'abantu na munonga omu bizibu nk'ebi. Kandi nanyenda kuhiga na bagyenzi bangye abeebembezi bagyenzi bangye kugira ngu omuntu habaho ekizibu ekyabaho megyera nkaitwe nk'oku turikutuura omu tawuni kanso omu tawuni omu orahukira omuntu abantu batakaguma nibareeba omuntu nibareeba omuntu nibareeba omuntu hatagizire solution eyabaho. Amakuru aga gashakwa Mugasha Maxima.